Halo guys, jadi kita habis memborong boneka. Lihat, kita lagi di Fun World. Itu hasil kita main dari tadi. Kita dapat berapa? 4. Kita panen hari ini. Tuh, dari itu. Oh, cuplikannya bisa dilihat bentar lagi. Ayo langsung kita akan mencoba. Apakah dapat saudara-saudara? Iya. Wow, yeah, dapat. Ayo sekali lagi. Coba. First time langsung dapet, hebat. Hati-hati waktu. Hebat.